sini aja ya guys. Padahal udah lama nggak ke sini nih, jalan sini. Oh, cuman ini ya guys. Apa diwarnain? Run. Oleh batu-batu. Oke guys, balik lagi bersama Wanda kembali ya guys. Duh, udah lama nih nggak pakai motor si Supra Bapak ya guys. Wah, gandeng, ini nih tuh. Wah, biarin lah. Kenapa nggak pakai motor ini? Lagi diistirahatin guys. Bentar mic-nya bentar. Udah sip. Tes tuh sip lah. Mudah-mudahan mic-nya ada ya guys ya. Kita ke pabrik ya guys. Kerja. Jam segini ya. Jam berapa nih jam segini? Jam 9 guys. Kurang. Biarin lah. Ini di mana ini ya? Di Dekolot guys, jalan terusan Bojong Soang ini. Kita ke bengkel ya. Oh ya, ini kenapa pakai Supra Bapak lagi ya guys? Kemarin diistirahatin dulu lagi mau dibenerin, tapi aduh gimana ya, belum ada dana ya. Antara kalau ada dana kita next di restorasi lagi ya. Kalau nggak enakan motornya ini juga nggak rada ini nih. Tuh mic-nya kacau ini mic tes dulu bentar siap lah, mudah-mudahan lancar ya guys, nggak ada apa-apa nih motor. Siap, kita lanjutin, kita nge-vlog lagi ya guys. Aduh, ini gandeng ini bener nggak ganggu ini. Gimana suasana Dekolot jam segini? Lumayan lah, lumayan ramai, sepi. Nggak ramai sih, sepi sih. Kirain itu motor saya kayak gitu, itu motor orang lain guys. Kayak Parno kayak ada suara motor kayak yang aneh tuh, padahal bukan motor saya gitu ya. Rem sip. Oke, kita nunggu ini sampai lanjut guys. Tuh, wah selip sama kan selip kan. Wah, harus benar nih. Kapan ya? Salah next ya guys. Kita di restorasi ini motor sih. Motor kesayangan. Selip, ini selip bener. Gak enakan. Kita belok ke kiri, guys, ke Bojong Asia. Apaan tuh barusan? Wih, udah lama nggak ke jalan sini ya guys. Apakah yang ada yang berbeda kalau lewat sini ya? Kita tetap sama-sama aja kayak kemarin. Banyak, masih libur ya, jadi bocil-bocil tuh masih. Wah, ini juara Ucing juara di tengah. Awalnya ada 9, emang Ucing ada 9 ya nyawanya ya. 10. Kalau kegeleng kucing hidup lagi kayak ya, katanya gitu. Itu apa suasana di Bojong Asih itu masih sama kayak kemarin. Kalau beda ya, soalnya udah lama nggak lewat sini ya guys.
Ulah. Ini motor tuh, bener kan pada ditangkap buat kucing ya? Apa ya motor tuh tadi deh? Apa ini ganti? Yang ini ganti tuh. Bentar, bentar. Banyak bocil, takut. Yang ganti itu apa ya? Kampas kopling ini ganti. Si bos klepnya udah agak oblak nih, kayak yang nggak enak nih. Terus tuh kalau nggak salah sehar nih ganti juga. Terus di apa body, aduh ini banyak. Berapa ya? Masih harus berapa nih? Paling 2000 enggak ya? Duh, ini ada suara tek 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 nih depannya nih. Di suara di depan kayak klep ini. Ada suara apa ya? Tek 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 itulah. Jadi agak enak, tak enak nggak enak nih kedengarannya. Jembatan Bojong Asi itu guys, tetap ya nggak ada yang berbeda, gini-gini aja ya guys. Padahal udah lama nggak kesini nih, jalan sini. Oh cuman ini ya guys, apa diwarnain warna-warni ini. Bedanya itu ya. Dulu terakhir kali kesini tuh bulan kemarin sih, belum dicat, ini udah dicat lagi ya guys. Wow, kita lautin aja lah biar nggak ngantri guys. Ini berapa menit ya ke tempat kerjaan nih? Paling 15 menit nih, 15 menit lah, nggak setengah jam aja, nggak setengah jam, paling 15 menit. Kebul punten, aduh rate berisik lagi. Oke, itu kan nggak ada ngantri-ngantri. Kalau di sini kalem pak, kalem pak, kalem. Orang ngelak pak, orang ngelak. Oke pak, kita lanjut pak ke kanan pak. Gandeng, euy. Udah sampai sini lagi ya guys. Udahlah, video cukup di sini aja ya guys ya. Next video ntar, bye.